Ilmu makrifah ngon Allah Taala, ilmu deungon kira-kira wukuf hududillah. Kiban, Allah Taala 'oh sagai posisi. Meunyoe wukuf ala hududillah. Ha, hana lewat, Teungku. Dari Allah memang dulu, fa innahu yarahu, fa in lam yarahu. Nyan keuh. Kon makna jih. Makna, "Wa'budillah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yaraka." Ateueh gari Allah Taala peue atra, Teungku. Kiban Allah sehingga kamu lihat. Kiban Allah sehingga kamu dilihat, Teungku. Ha. Nah? Wa innahu yarahu, fa in lam yarahu, fa in lam Fa in lam takun tarahu. Fa innahu yaraka. Betul, kan? Nyan keuh, "Wa'budillah ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah, fa innahu yarak." Ha. Bak kalimat, "Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka," phon, "Wa'budillah ka'annaka tarah," seakan-akan kamu itu melihat Allah. Apakah kalimat fa innahu tara, ka'annahu, apa nak, ka'annaka tarah, peue makna? Seakan-akan kamu melihat, peue atra melihat? Melihat Allah. Kiban melihat? Ka'annaka tarah, gata tarahu. Hu Allah, annaka gata. Ureuëng kalon ngon barang takalon. Nyang peurtama, ka'annaka tarahu, bék teugambar peue atra nyang na bak ureuëng kalon, na bak barang takalon. Na muphom nako? U'budullah ka'annaka tarahu. Sembahlah kamu Allah seakan-akan kamu itu melihat Allah. Geutanyoe bak taseumayang, bak tapuasa, bak lagée-lagée deuh ta-eu Tuhan. Geutanyoe tukang eu, Allah nyang ta-eu. Nyoe muphom lé. Geutanyoe ta-eu, Allah nyang ta-eu. Geutanyoe nyang tukang eu, peue-peue na sajan teuh. Peue-peue na. Ci, ci. Keu PR lé, nanti bak ujong dah ibu, peue atra. Geutanyoe tukang eu bak watée seakan-akan teungoh taseumayang lé kheun. Bak watée geutanyoe tukang eu, bak geutanyoe tukang eu na zameun nyan. Boh padit. Nah. Alheuh geutanyoe tukang eu na model. Kiban geutanyoe watée nyan. Idang, teuduek, teungoh wirid. Nyoe. Ka. Nyang keu lhée geutanyoe tukang eu na teumpat. Pat taduek. Jadi, bak watée ka'annaka tarahu geutanyoe na lhée peue sajan teuh. Na zameun, na watée, na teumpat. Hu nyang teukalon? Ha, ha. Kan nyai laén Teungku. Hu hana teumpat. Namun geutanyoe ta-eu, teumpat pat hana. Namun geutanyoe ta-eu watée kiban hana. Namun geutanyoe ta-eu kira-kira jih, peue nyang mangkot kaifiat kiban hana. Peue cit meunyoe nan ka'annaka tarahu Teungku? Peue cit Teungku? Untuk teuteumé lagée-lagée geutanyoe ta-eu kiban. Nyang beubèk mupok ngon droe. Ka bèk lé beuet jameun, surah lôn lé. Kiban. Nyan, meunyoe nan ka'annaka tarahu, ka-eu na mupat hana. Ta-eu na meukri hana. Ta-eu na meujan hana. Ka. Meunyoe nan makna ka'annaka tarahu lagée nyan. Tapi ata nyoe ta-eu na hana pat, muphom? Han muphom Teungku. Ta-eu na kiban, muphom? Han muphom Teungku. Ta-eu na pajan, han muphom Teungku. Kalau ata nyoe memang hana mungken bak gata Teungku. Baru fa innahu. Fa innahu Teungku. Jarak. Allah Taala neu-eu gata, kiban ka duek. Pajan ka duek. Pat ka duek. Nah. Pakon? Karena nyang bunoe nyang taneuk ngieng hana lhée peue. Jinoe nyang balek teuma, nyang ngieng hana lhée peue. Nyang ngieng hana lhée peue, nyang neungieng. Ha. Baru lagée nyan, gleh até, jarak. Na adab ka duek, jarak. Nyoe bak watée gét ka duek, jarak. Ha. Baik. Meunyoe na peugah tarahu, ya, teudeungoe pih nangko. Meunyoe na peugah, "U'budullah ka'annaka tarahu," ilôn deuh keu Tuhan. Hai, teudeungoe pih nangko. Nyan baru beutôi nangko. Jadi, apa makam kedua nyan? Kan makam kedua cit, nyoe makam pura-pura cit hana. Meunyoe makam kedua, mantong na makam ko. Hana nangko. Ha, nyan keuneuk. Pulang nyang peugah ilôn ka idang bak makam sa cit. Asai ka idang bak makam sa, ka payah salah mantong nangko. Nyan lam kitab Majalih Abu si makam Nabi. Peunan? Jadi si makam Nabi yang Kan makam Rasul nyang na, tetapi ada makam Rasul teuneungieng cit lagèe Isra Mi'raj cit. Malam Isra Mi'raj Nabi neukalon. Na mupat Tuhan nyang kalon? Hana. Na meukri? Hana. Na meujan? Peue teuma hana meujan? Hana meujan pakai poh 2 malam neujak Nabi. Nabi meujan. Bak watèe nyan Rasulullah ini poh 3 malam. Di Tuhan nyang poh padit watèe nyan. Ha, nyan keuban? Dalam cerita yang malaikat Jibril jemu, "Akhbirni anil Isra." Jawab Rasulullah, Ha, tu. "Fa innahu yarahu, fa in lam yarahu, Nyan keuh. yarahu, fa innahu yarak." Nyan keuh, nyang dijawab Rasulullah meunan, bèk teupaham, gata deuh ka eu, tapi Tuhan pih deuh eu nang. Deuh. Kon hana taeu. Beucit hana kiban taeu. Pakon keuh hana teutu'oh lé taeu? Karena zat hana model kiban teutu'oh, ya. Pakon hana teuteupat lé eu? Karena zat hana teumpat. Pakon hana poh lé taeu? Karena zat hana poh, hana teumon. Geutanyoe na walaupun nangko. Nyoe nan Rasulullah neungieng meurumpok ngon Allah Taala malam Isra Mi'raj. Bak Nabi na jeuem? Mana jeuem kon na pakai jeuem maksud jih. Na saah bak Nabi? Na. Bak Allah Taala na saah? Hana. Bak Rasul na teumpat? Na. Bak Allah Taala hana teumpat. Bak Rasul na kaifiat? Na. Peue neudong Nabi, peue neuduek. Tapi bak Allah hana nangko. Ha. Oh, bak tingkat makam tadi, geutujan, geutukri. Salah aja nangko. Ya. Ha, inilah kira-kira jih makam tapeugöt, peuikat teuk sufi deungon akidah. Meunyoe han meunoe tapeugöt ngon akidah, ngon sufi teuntang ka makam tinggi, ngon akidah ipok. Ha, pakon? Karena bak Allah Taala teuh tasapai meunoe, itulah ayat Quran nangko. Ayat Quran, "La tudrikul absaru." Wa huwa yudrikul absar. Nyan nyang neupeugah lé Allah Taala, "La tudriku," kon "La tubsiru" nangko. Meunyoe bak atra tapeugah meunoe kan, "Ubudullah ka'annaka tara," kan? Nyan nyoe tara, tara itulah. Tara keu ra'a makna jih. Ra'a, ra'a yara, anteuk yara, tara anteuk keudeh nangko. Tapi hideh neupeugah lé Tuhan, "La tudriku." Hideh kon ra'a, adraka nangko. Deungon neupeugah lé Tuhan, "La tudriku," kon menunjukkan nyang bahwa hana ra'a. Laén ra'a, laén adraka. Pakon keumeunan, al-idraku ma wara'ar ru'yati. Bele-bele. Idrak ma wara'ar ru'yah. Muphom idrak likot ru'yah? Idrak anteuk lheueh ra'a. Peue makna ra'a? Buka mata. Peue makna adraka? Meurumpok hase buka mata nangko. Ha. Kan? Kan cincin ku kalon ploh kacamata lôn nangko. Pakon keu jeuet deuh? Ka lheueh buka mata. Meuteumé kiban ploh? Deuh, deuh karena ka teubleuet nyoe ra'a. Kiban ploh kacamata? Adraka. Pakon keu jeuet meurumpok kiban ploh kacamata adraka? Karena barang nyoe barang nyang yudriku. Kalau demikian, tangieng na Allah Taala, tapi sama dengan hana kiban. Pakon? Karena Allah Taala hana barang kon barang yudriku nangko. Ha, jadi meunyoe nan laén, "Innakum satarawna rabbakum, u'budullaha ka'annaka tarahu," tapi adalah nyang na ra'a, hana adraka. Peue makna adraka? Itulah ra'a buka aneuk mata. Adraka hasil eu ngon aneuk mata. Bak Allah Taala pakri, la tudriku ra'a. Nah. Ha. Cuma meunyoe na ra'a hana adraka nangko. Kiban neupeugah nangko. Abu kenal kitab oleh Abu, wala kusyifa annal hijabu qad ra'ainahu. Beutôi, mana la ra'ainahu kon karena kiban nangko. Selagi buka hijab Allah, seluruhnya ditekan oleh Allah. Bukan. Ditekan Allah karena na hijab. Kon, kon, kon nangko. Kon, sagai-sagai kon nangko. Lau kusyifa annal hijab la ra'ainahu, pakon la ra'aina. Ha? Kon, la ra'aina karena barang na nangko. Meunyoe geubuka hijab deuh taeu, pakon jeuet taeu? Karena na. Kiban taeu, kiban na. Nyang meunan kan ka peugah kiban na kan? Sangkira geubuka hijab, ya. Sangkira geubuka pintoe, sangkira geubuka lumpur bak rumoh ureueng malée, deuh taeu aneuk ureueng malée. Pakon? Nyan kan. Deuh taeu, deuh taeu peue? Deuh taeu hana aneuk kan? Kiban hana aneuk nangko. Inilah beda jih. Taneuk aneuk ureueng malée han deuh. Pakon? Karena ureueng malée hana aneuk deuh. Ya. Deuh, ha? Ureueng malée hana aneuk deuh, ha? Pajan deuh? Karena na gobnyan nangko. Kudrah Tuhan sangkira geubuka hijab deuh taeu. Kiban kudrah. Ha, nah. Jadi makna ibarat lau kusyifa annal hijab la ra'ainahu, pakon jeuet deuh taeu kudrah? Karena sifeuet kudrah sifeuet wujudi. Adapun sifeuet qidam baqa itu sifeuet salabi. Nah, nyan makna nangko. Nah, hanjeuet bak laén ni, meunyoe ka meunan, salah ayo nang. Bèk tapike meunyoe geubuka hijab deuh taeu kudrah, nyoe ban kudrah Tuhan. Maka hanjeuet nangko. Pakri cit, kudrah Allah hana teutukri. Kiban teuga Tuhan. Tuhan teuga? Deuh nangko. Ka, tajam sikin na deuh. Kiban, ya? Tajam sikin na deuh. Hana, sikin tajam deuh. Ha, nyang kiban dia. Nyan ban ni. Berhubung nyan ban leutak jih, ante troh bak tingkat nyan leutak jih, nyan ka trok ka jeuet, ka jeuet peutimang. Tapi, meugeutanyoe sare-sare beuet hai tem troh. Ha, sare-sare beuet hai tem troh nangko. Oh, lam tapeurunoe kureueng hana beuet. Paléng-paléng troh kira-kira jih, asai ka itamong buleuen puasa sulok sagai ka. Abi nyang tukang peurunoe sulok leubeh baik jeuet keu nangko. Geutanyoe nyang keu, enteuk ka buleuen puasa jak sulok sagai. Meurunoe nyoe hana sapeue pi, troh. Mampu bèk geujak, kon nyan nyang teupeugah nangko. Ha, kon nyan nyang teupeugah nangko. Nyoe persis keu kheun tajalli nangko keunan lam kitab keu. Nyoe ka trok bak makam nyan tu tajalli Allah Taala nangko. Tajalli neupeuleumah droe lé Tuhan nangko. Banyak buka hijab nyan. Watèe troh uroe kiamat, tatamong syeuruga, buka hijab langsung keunan Allah. Nyang meunan jeuet lagi bang. Beutôi. Karena innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah nangko. Kon teuh uroe kiamat geubuka hijab deuh taeu nangko. Meukaét, innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamati fil jannah. Kaét. Pajan kalon Tuhan uroe akhirat, hanjeuet donya. Pat kalon lam syeuruga, hanjeuet luwa syeuruga nyan. Nyan nyang geupeugah nyan putra, kalon pajan, pat kalon pat, itu nyang geupeugah. Hana geupeugah nyang takalon pat, nyang takalon pajan. Hana peugah nyan ke? Nyang geupeugah kah tukang kalon pat. Dah bukti innakum nangko. Hana geuleh innahu nangko. Kira leh innahu singoh uroe akhirat deuh keu Tuhan nangko. Nah, nangko. Jadi, makna hijab nyan kiban? Makna? Makna hijab nyan kiban? Makna hijab nyan pat iduek nangko. Pat iduek makna hijab nangko. Meunyoe beunda nyan beunda hisi, nyang jeuet keu hijab hisi. Meunyoe beunda nyan maknawi, nyang jeuet keu hijab maknawi nangko. Pajan hana teutu'oh baca lé geutanyoe. Ha, maté mim, meuteumé mim hana deungon pakon nangko. Hijab bak geutanyoe Teungku. Peue atra jeuet keu hijab Teungku? Bangai. Nyan bangai maknawi Teungku. Memang, imeusa ureueng blah deh bintéh hana jeuet, hana taeu, pakon. Kon hijab maknawi, karena deh ureueng bintéh ureueng, bintéh nyoe mak isi. Hijab isi nyoe, geutanyoe hijab ngon Allah Taala peue atra Teungku. Pakon keu jeuet hijab Teungku? Padahai meunyoe ka ieu keu hijab leubeh lom sulet Teungku. Nyang jeuet keupadok ngon barang. Apa? Kon, nyang jeuet keupadok ngon barang na ngon barang hana Teungku. Belai, belai Teungku. Belai, belai. Nyang padok ngon barang na ngon barang hana. Ngon barang hana padok. Na aneh Teungku. Ha? Na aneh Teungku. Alam na, ya tabunoe Teungku. Alam na? Hana Teungku. Karena la maujuda illallah ureueng ka makam tinggi Teungku. Alam bau hana, bintéh hana, pakai padok Tuhan Teungku. Sama dengan inilah geukheun, jipadok Allah Taala nyang na lé barang hana, aneh Teungku. Itulah min alamati qahrihi dalam kitab. Di antara tanda adalah kebesaran kekuasaan Tuhan, padok Tuhan ngon barang hana. Oh, ka meusom blah deh gunong, gunong hana Teungku. Dalam lam kama, kama hana Teungku, hana bintéh. Seharus jih adalah nyang ék padok sesuatu bak barang na, bak barang hana ék padok. Inilah beda Allah Taala ngon alam. Geutanyoe ék padok karena na barang na, ngon awan, ngon bintéh. Di Allah Taala padok Tuhan ngon alat nyang hana Teungku. Alam hana, alam kon adam, Allah wujud kan? Pakon padok Tuhan di taeu Teungku? Walaupun na basa ureueng jameun, karena pakon sangkira geubuka, kon beudé trieng deuh tangieng Tuhan kan? Ha, nyan basa hiem Teungku nyan. Ha. Bèk na hijab deuh taeu. Nyan peue atra nyang jeuet keu hijab Teungku. Nyang jeuet keu hijab bintéh kon Teungku, sagai-sagai kon Teungku. Ha. Nyan meunyoe nyan tapeudeungoe kon ureueng deungoe bangai, ureueng peurunoe bangai Teungku. Nyan ka ureueng nyang kana makam Arif Billah. Beuna? Nyang kana makam hawa Arif Billah gimana, gimana? Kan makam Arif Billah peue atra Teungku, peue makna makrifah Teungku. Lagèe makam Arif Billah kan tajalli, peue atra tajalli Teungku. Tajalli hakiki peue tajalli wujudi. Imam Hanafi, imam-imam peue, peugah lôn kalon Tuhan troh 10 goe, peugah. Peue atra kalon? Tajalli Allah Taala peue atra. Nyoe tajalli kon tajalli hakiki Teungku nyoe. Sagai-sagai bèk Teungku. Tajalli wujudi. Leumah na kon barang, kon leumah barang na Teungku. Nyang phom leumah na Teungku. Leumah na ngon leumah peue atra na beda Teungku. Meunyoe leumah peue atra na, tajak lam uteuen meurumpok rimueng, jih grôp ikeue teuh, brôk idong. Nyan leumah kheun. Leumah peue atra na. Meunyoe bak tajak meuteumé tapak, leumah. Leumah peue? Leumah na. Cit leumo, leumah na leumo hinoe Teungku. Tapak rimueng, leumah na rimueng Teungku. Man meunyoe tajak lam uteuen meurumpok tapak rimueng, na meuria teuh Teungku. Ya Teungku, keu tapak ya teuh. Meunyoe droe rimueng grôp. Ha, itulah takheun tajalli Allah Taala, itulah ureueng makam Arif Billah Teungku. Leumah. Ka sigoe. Goe nyang keudua, Arif Billah adalah kon deungon mata. Arif Billah kon ngon ilmi Teungku. Arif Billah bidzauqi. Geukheun di makam musyahadah. Syuhud. Ha, nyan ka makam nyan Teungku. Lagèe ureueng teupeue capli keueung ngon geurasa capli keueung keunan nyan. Tateupeue capli keueung Teungku. Teurasa capli keueung Teungku. Ya tateupeue capli keueung, lheueh tateupeue keueung pun na risiko awak nyoe Teungku. Tapun teuntèe tuwoe teuntèe, oh, capli keueung Teungku. Meunyoe geurasa keueung, padum minèt na pré Teungku. Padum minèt na pré keueung geurasa. Man teuntèe ka puléh ka pré teuntèe sijeuem jeuet keueung lé ka hana lé, karena capli teubatas Teungku. Allah na batas. Maka hana pré-pré. Ha, nyan makam nyan Teungku. Na, ha, ka na Teungku. Ha, meunyoe nan tem deungoe na bak itu. Inilah makam Arif Billah, sudah makam syuhud dan makam tajalli. Ya rasa. Nak dua. Kenapa? Iya ke zuk? Kan ngon ilmi bidzauqi Teungku. Watèe geujak geurasa na. Watèe geujak geurasa carông, watèe geujak geurasa geumaséh, pat nyang geujak geurasa sidroe. Mandum geurasa nyan. Ha, geutanyoe tateupeue cit, tateupeue na Tuhan, tateupeue sidroe Tuhan, tateupeue kaya Tuhan. Bil ilmi nangku. Tapi di ureueng jéh geuteupeue kon bil ilmi, bidzauqi nangku. Meunan bicara kiban beuntuk posisi makam, kon geutanyoe ka teurasa makam nyan, nangku. Ha, kira meunan peue ka makam nyan, kon, nangku, nauzubillah, nangku. Ha, kan? Ha, lagi jeuet tapeugah, nyan ban leubeh, nangku. Keujeuet, hai. Keunan? Teuh makam nyan. Dijih meunoe nangku makam arif billah nyan kon makam nyan dijih nangku. Makam arif billah itu adalah makam dua macam nangku. Saboh macam makam arif billah, makam taraqi, saboh macam makam arif billah alam makam tanzili nangku. Na muphom taraqi tanzili nangku. Lakin bak peugah nyoe, nyoe peugah sagai nangku, kon geutanyoe nangku. Makam taraqi dari nol, ié, glah sa, glah dua, glah lhèe, tamat SMP, tamat SMA. Ha, jeuet keu doktor nangku. Nyan makam taraqi. Makam tanzili hana saboh nangku. Ha. Doktor penghargaan, leubeh jeuet doktor nangku. Ha. Ijok jenderal ka almarhum ayah Baruéh jih nangku. Nyan kon na dari lekol-lekol lah teupeu nangku. Langsung ijok. Ha. Keusoe nyang makam tanzili, keusoe nyang makam taraqi nangku. Rasulullah padit thon lam dayah geujak beuet nangku. Tu tanzili ni. Para wali, sidroe wali, makam tanzili, trok neujok lé Tuhan nangku. Boleh jadi nangku. Geukheun teuk ilmu nadhari, ilmu daruri, ilmu wahbi, ilmu wahbi itulah ilmu laduni kheun nangku. Trok geujok lé Tuhan nangku. Nyoe nan barang nyang neujok lé ureueng jok. Apakah geujok keu galak-galak atau geungieng meunyoe nyoe lôn jok pui theun bak jih? Lam ilmu Allah Taala nyoe sigoe tueng lôn jok itheun. Maka soe nyang akan angkat keu rasul lé Allah Taala nangku? Karena wahyu tiba-tiba troh itheun nangku. Ha, nyoe nan sidroe ureueng makam tanzili, wali. Geutanyoe makam taraqi nangku. Meunyoe item troh nangku. Nyoe makam tanzili dan meutroh ngon makam taraqi, nyoe hana peue meututoe nangku. Geupeugah, tadeungoe, muphom hai tem nangku. Nyan teukeudi sidroe ureueng ka makam wali droe nyan, makam tanzili, tukang teurimong. Ha, eh? Hana tamat kadang-kadang meu kitab-kitab masalah hana tamat kadang. Kiban makam tanzili nangku, kalau lagèe teukoh boh labu tagantung tiga babak nangku. Bèk lé nyang bak labu nangku, peunteue-peunteue cukôp nangku. Nyan ban nangku. Keu hana nangku, na nangku. Nyan ureueng-ureueng nyoe nyang makam nyan nyang jok lagèe tapeugah meunan makam aulia, aulia. Ha, nyan tanzili nangku. Ha, tiba-tiba neujok lé Tuhan laju nangku. Man meugeunoe bak hana jok nangku. Ya, tabalek nangku. Neuteupeue lé Tuhan meunyoe sigoe lôn gantung bak takue droe hai kamé nangku. Ha, maka neujok teuh bak ureueng. Nyoe nan tiep ureueng nyang ka neujok nyan lé Allah Taala, jauh-jauh hari ka neupeugèt persiapan. Nyoe keunoe lôn tiek sigoe tueng nangku. Kheun teuk ilmu laduni. Tetapi nyang biasa, keuramat dan atra tapeugah meunan, di jih itu kon barang usaha. Dalam kasidah Burdah ada lagi keunan? Makam Nabi, makam Rasul laisa bimuktasabin, boleh kan? Ha, tetapi sapat na sikula nyang jeuet keu Nabi, sapat kan. Patoh dayah nyang jeuet cetak ureueng keuramat. Hana tu. Dayah peugöt keu aulia hana, hana peue mita tan nangku. Nyan dayah nyan dayah cetak aulia, hana nangku. Nyan dayah nyan cetak, nyan dayah cetak ureueng göt akhlak tu. Aulia keudroe nangku. Kon han tateumé nangku. Karena barang kapeue, barang kaban itu sebuah waktu atra geujok lé Tuhan. Meunyoe neujok, itheun nangku. Keu soe neujok nyan teupeu. Tapi bicara secara biasa, Ha, itulah kheun kon makam muktasab. Makam muktasab lagèe nyoe, nyoe gata harôh tausaha, na tingkat geutanyoe nangku. Ha, ka tapeugisa sigoe teuk. Meunyoe nan adalah untuk tacapai barang tersebut. Na jalan nyang meumudah, jalan na, teuma peue troh buhan kheun. Man amila bima alima, allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Peutimang lagèe atra nyang kana, neujok laén lé Tuhan ileumèe nyang gohlom. Ha, nyan meunan nangku. Nyan ureueng nyang ka makam-makam tinggi nyan, kon makam pendidikan keu nangku. Uci makam amalan. Kon makam ilmi nangku, kon makam usaha nangku. Makam amalan. Ngon jroh, ngon jroh, ngon jroh, ngon jroh. Göt, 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 göt. Troh di meunan nangku. Nyan that-that tabaca nangku. Adak beurangkadup that raya abu nyang ka na seumeubeuet jinoe. Yoh woe phon nyang seumeubeuet na ubé jinoe nangku. Hana nangku. Ka kira-kira ka layak seumeubeuet. Nyan rayeuk, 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 rayeuk keudroe nangku, nangku. Pakon keu rayeuk, itulah amila bima alima. Man saboh peurunoe rayeuk, allamahu, ya, nyan geupeurunoe Tuhan man nangku. Maka ileumèe nyang teumeurunoe bak ureueng tetap teubatas. Ureueng peurunoe teubatas, geutanyoe peurunoe, meurunoe teubatas. Ileumèe nyang allamahu habéh nangku. Keu ileumèe laduni. Pakon keu nyang habéh? Nyang peurunoe Allah. Ha. Ha. Kitab ini pula hanya dia ilmu wala yuqalu muktasab wala mata fi khairi aha. Ya. Kurang pun, ya. Ada peugah meunoe nyang lagèe nyan. Han troh. Ya. Ha, kajian nangku.